Acclamation, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Akpe na mi. Bonjour les meilleurs frères et sœurs. Et ce matin, nous allons vérifier la parole dans Genèse chapitre 6. Ŋdeke ya míakpɔ mawunya le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta amadea me. Genèse chapitre 6. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta amade. Genèse chapitre 6 à partir du verset 8. Míaxlẽ tso kpukpui ame enyia dzi. Et je vais lire. Mais Noé trouva grâce aux yeux de l'Éternel. Voici la postérité de Noé. Noé était un homme juste et intègre dans son temps. Noé marchait avec Dieu. Noé engendra trois fils, Sem, Cham et Japheth. La terre était corrompue devant Dieu. La terre était pleine de violence. Dieu regarda la terre et voici, elle était corrompue, car toute chair avait corrompu sa voie sur la terre. Alors Dieu dit à Noé, la fin de toute chair est arrêtée par devers moi, car ils ont rempli la terre de violence. Voici, je vais les détruire avec la terre. Fais-toi une hache de bois de gopher. Tu disposeras cette hache en cellules et tu l'enduras de poids en dedans et en dehors. Voici comment tu la feras. L'arche aura 300 coudées de longueur, 50 coudées de largeur et 30 coudées de hauteur. Tu feras à l'arche une fenêtre, tu réduiras à une coudée en haut, tu établiras une porte sur le côté de l'arche et tu construiras un étage inférieur, un second et un troisième. Et moi, je vais faire venir le déluge d'eau sur la terre pour détruire toute chair ayant souffle de vie sous le ciel, et tout ce qui est sur la terre périra. Mais j'établis mon alliance avec toi. Tu entreras dans l'arche, toi et tes fils, ta femme et les femmes de tes fils avec toi. Amen. Amen. Je suis reconnaissant ce matin. Ŋdo akpedada ŋdeke ya. Et Dieu nous a donné encore ce moment pour méditer sur la parole. Eye Mawu gba na mi ɣeyiɣi ya ne míade ŋugble ku ɖe nya ŋuti. Et je crois que la semaine prochaine, le serviteur de Dieu sera au milieu de nous. Eye mexɔe se bena nyisɔ gɔ ale be yewoa me la nɔ mía dome. Et déjà le mardi, sera retour. Eye braɖagbea la gbɔ. Et donc, nous allons écouter beaucoup de témoignages. Ke mi la xɔ ɖaseɖiɖi geɖewo. Non, en tout cas, l'homme de Dieu, en partant, il nous a laissé une parole avant de partir. Ke Mawu be amea dzadzoa esɔ nya ɖe da ɖe na mi keŋ gbɔ dzo. Et donc, la parole qu'il nous a laissée, c'est que lorsqu'on joue de la flûte, il faut danser. Eye nya ke be da ɖe na mía nyi bena nenyi be woku kpẽa ele bena míaɖu woe. Et donc, ce n'est pas facile lorsque nous ne sentons pas danser de danser. Eye mu le bɔ ɖe bena ne mu be yeaɖu woe oa aɖu woe. Et quand on ne sait pas danser, là, c'est grave. Eye gawu ya ne wo va nya wɔɖuɖu o ya eɖe fu. Mais nous pouvons voir que l'Église nous conduit à danser au moment où nous ne sentons pas danser. Vɔa mi va le kpɔ bena hamea le kplɔ mi bena míate ŋu aɖu woe game ke ye mi nya ɖe ke woɖuna woe wa. Et donc, mais au moment où on commence pas à danser, on voit que oh, c'est nous qui dansons plus que tout le monde. Hein. Eye ne game ke mi va dze gome va le ɖu woea mi la va kpɔ bena mi le ɖu woe wu ame kpɔtɔewo Au kekem. fait, le diable nous a trompés que nous ne pouvons pas danser. Le nyateƒe me Satana ble mi bena mi mate ŋu aɖu woe o. Mais quand on suit seulement le son qui est sorti, Ba nenyi be mi kplɔ gbeɖiɖia doa. Non, à partir de ce temps, nous allons voir que Dieu a déjà tout préparé. Eye so game míate va kpɔ be Mawu dzra nu sia nu da ɖe ɖo. Amen. Amen. Donc, Dieu a déjà préparé les conditions pour danser. Eye Mawu ya wɔ nɔnɔme ɖe sia ɖe ke la na be míate ŋu aɖu woea. Amen. Amen. Alors nous avons juste besoin des oreilles pour entendre. Ke wa ɖe kpo mía mi hiã eto bena míase nu. Et donc nous pouvons voir que l'Église a annoncé le camp. Míate kpɔ be hamea eɖe gbeƒã camp na mi. Et donc cette année, le camp, ça veut dire que la parole du camp, c'est que c'est dans Genèse 15, le verset 5. Eye camp be mawu nya míakpɔ le Mose agbalẽ ta 50 kpukpui 5. Ah, nous devons regarder les étoiles au ciel. Be mi ɖo la lé ŋku ɖo dziƒo ɣletiwo ŋuti. Telle sera ta postérité. Be nene la nyi míabe dzidzimeviwo. Quand nous regardons les étoiles, il y a beaucoup d'espoir. Eye ne mi kpɔ ɣletiwo mɔkpɔkpɔ geɖe la te nɔ míabe dzime. Quand on regarde les étoiles, ça veut dire que nous avons beaucoup d'enfants. Eye ne mi kpɔ ɣletiwo míate ŋu kpɔ bena vi geɖe le mía si. Au moment où Abraham n'avait pas d'enfants, Dieu lui dit non, il faut regarder les étoiles. Tu les comptes, c'est tes enfants ça. Game ke ye Abraham kpɔ dzi viwo ye Mawu to ne bena ne xlẽ ɣletiwo ne wote xlẽ wa nene eviwo tsɔ. Aujourd'hui, l'Église nous dit de lever les yeux, de regarder les étoiles. Egbea hame le to na bena míakɔ ta yi dzi ne míakpɔ ɣletiwo. Ça veut dire que Dieu a déjà préparé les enfants spirituels pour vous. Efia be Mawu ya dzra vi ɖe na mi le gbɔgbɔme xoxo. Amen. Amen. Donc alors, si on lève les yeux, on va voir telle personne, un, deux, trois, je ne sais pas combien d'étoiles vous allez compter quand même. Eye ne mi va kɔ ta yi dzia mi la va nɔ xlẽ ame ya tsã le me ame ya tsã le me nya nene ke miate xlẽ o. Donc, à travers ça, l'Église nous pousse pour pouvoir faire le défi. Eye to wa dzia hame le tutum bena míate ma ama nu kpɔ. Ah, donc, selon la parole du serviteur de Dieu, c'est que jusqu'à la fin de ce mois-là, tout le monde doit s'inscrire. Eye le Mawu be amea be nyanua kaka na wetri abe nuwuwua ame sia ame ɖo la ŋlɔ ŋkɔ. Je crois que tout le monde s'est déjà inscrit, hein. Mo xɔe se be ame sia ame ŋlɔ ŋkɔ vɔ alo. Amen. Amen. Alors, si quelqu'un ne s'est pas encore inscrit, alors aujourd'hui, il doit pouvoir le faire. Na ame ɖe kpɔ ŋlɔ ŋkɔ wa egbea ele be ɖo la dze Il y a gɔme. encore la chance aujourd'hui de s'inscrire. Egbe be ŋkekea tsã mɔnukpɔkpɔ ye be nyi. Non, en fait, moi, quand je suis venu, donc, selon le son de l'église, nous devons faire le vœu. Eye ke m va le hamea be gbenua mi ɖo la ɖe adzɔgbe. Ah, donc, moi aussi, j'ai fait le vœu. Eye ŋtsã ɖe adzɔgbe. Vous savez combien de personnes j'ai fait le vœu? Mi nya ame nene ke ye m ɖe adzɔgbe na. 50 personnes. Ame 50. Amen. Amen. 50 personnes, ça fait 1 million. Eye ame 50 wa ele nɔ 1 million. Et donc, en regardant, il n'y a aucune condition pour que je puisse vraiment honorer ce vœu-là. Eye ne m va sa ŋkua m va kpɔ be ŋɖe kpem le ke la te ŋu kpe ɖe ŋutinye bena mate ŋu aɖe adzɔgbe o. Alors, j'ai commencé par regarder le ciel. Ke wa m va dze gɔme va le kpɔ dziƒo. En tout cas, ce n'est pas que Dieu ne donne rien, rien du tout. Il y a quand même quelque chose que Dieu donne. Ou bien? Mu nyi be ɖe Mawu mu nana ɖe kpekpe o wa eɖe le koko ke Mawu nana. C'est-à-dire que la veuve de Sarepta était, je pense, bon, je suppose qu'elle est la plus pauvre à Sarepta, mais quand même dans sa maison, on a trouvé un peu de farine, un peu d'huile. Eye Zareta ba hosia míate gblɔ be ye nye ame dahe keke le dua me gake vɔa le ba xɔme ya ŋɖe kokoko le ye Ou bien. gblɔ bena ewɔ vi ɖe le zia me kudo Et ami vi le ɖe le peu dua me. De farine et le peu d'huile, ça a produit le miracle. Vɔa ewɔ vi wa kudo ami vi wa eva wɔ nukunu. Il faut savoir l'utiliser. Quand vous savez l'utiliser, ça va produire des miracles. Ɖe. C'est très facile. Ele bɔbɔe ɖe ŋutɔ. C'est facile de telle manière que même si vous n'avez pas fréquenté là, vous pouvez mener la vie spirituelle. Ele bɔbɔe ɖe ale gbegbe bena nɔ ŋgba da fɔ sukulu ŋutɔ tsɔ wɔ la te nɔ gbɔgbɔme ba gbea. On dit il faut suivre le maître, ce que le maître est en train de dire. Wobe kplɔ aƒetɔ wa do nu ke aƒetɔ wɔ gblɔa kplɔe do. C'est difficile. Ese fia. On dit, la création est difficile, mais l'imitation, c'est facile. Wobe ne wo ŋutɔ aɖe nua to ya esesẽ gake va ne wòle asrɔ̃ amea ele bɔbɔe ɖe. Donc Dieu a fait en sorte que on peut imiter quand même. Eye Mawu wɔe ale gbegbe bena míate ŋu srɔ̃ ame. Ah, j'ai compris pourquoi le serviteur de Dieu a dit il faut écrire sur le tableau. Eye muse gɔme nu ke ŋuti Mawu meme ale gɔme bena woaŋlɔe ɖo. Ah, donc nya quand dzi. Quelqu'un voit l'autre, ah, lui aussi il a commencé. Donc on va imiter les uns les autres. Eye gã mea ne wokpɔ be nɔviwo ya dze gɔme vɔ wɔm kpɔ ɖe kpekpe wòla be ye tsã yeahlɔ̃ vi ɖe. Amen. Amen. En tout cas, pasteur, il a déjà joué la flûte. Eye pastor ya eku kpẽ ya vɔ. Il a joué la flûte. Il faut Eye danser. eku kpẽ vɔ ele vevie ɖe be míaɖu woe. Amen. Amen. Donc, je crois que jusqu'au retour du serviteur de Dieu, vraiment, nous aurons tellement danser qu'il va sentir même la chaleur de notre danse. Eye mu xɔe se bena kaka sɔ ne game ke mɔ ba me la trɔ gbɔ va mi la ɖu ale gbegbe bena ne va la kpa de le ŋkume na mi. Vous savez que Dieu nous a beaucoup bénis dans l'église. Eye mi nye be Mawu yra mi sugbɔ le hamea me. Il y a beaucoup de miracles qui se produisent. Eye nukunu geɖewo le dzɔ. En tout cas, le serviteur de Dieu nous a déjà tout enseigné. Eye Mawu ba mea efia mi nu sia nu. Il nous a enseigné comment utiliser le Saint-Esprit. Eye be fia mi ɖe ke míazã gbɔgbɔ kɔkɔea. Quelquefois, quand tu es en difficulté, Eye ga ɖe me wonɔ va le kohe mea, qu'est-ce qu'il faut faire? Nu ke le be wòawɔ? Il faut lui parler. Ƒo nu ƒo nɛ. Ah, Saint-Esprit, cette situation-là, c'est pour toi, hein. Eye gbɔgbɔ kɔkɔe nɔnɔme ya mea ɔnɔ ɔnɔme ya tɔwoe lo. Vous savez, quand je veux venir prêcher, Eye mi nya ne ŋdza va gblɔ Mawu nya, c'est un grand fardeau. Enyina agban gã ɖe nam. Alors je lui dis, Eye mu to nene bena, Saint-Esprit, aujourd'hui, ce n'est pas moi qui vais prêcher, c'est toi qui vas prêcher. Eye gbɔgbɔ kɔkɔe mu yi nye dza gblɔ Mawu nya o gake va woe dza gblɔ Mawu nya. Donc ce matin-là, ce n'est pas moi qui prêche, c'est lui qui prêche. Donc ŋdeke ya mu nye le gblɔ Mawu nya o gake va ye le gblɔ Mawu nya. C'est pourquoi je peux parler avec assurance. Ye wɔ be mate ƒo nu ƒo kudo kaka ɖe dzi. Moi, là, je ne sais même pas prêcher. Nya nye mu nya ɖe ko gblɔ la Mawu nya o. Mais le Saint-Esprit, lui, peut faire toutes choses. Va gbɔgbɔ kɔkɔe ya la te wɔ nu sia nu. Les choses que vous, vous ne pouvez pas faire, quand vous confiez au Saint-Esprit, il va faire. Enu kewo miawo mi mate ŋu wɔ wa ne mi sɔ da asi nɛ ya la wɔe na mi. Maintenant, si le Saint-Esprit veut faire là, il va utiliser quel corps? Eye ne gbɔgbɔ kɔkɔe dza wɔe aɖe ŋutilã ke be la zã o. C'est notre corps qui veut utiliser. Mía be ŋutilã be la zã. Amen. Amen. Donc, alors, comme le serviteur de Dieu nous a enseigné, Esi gbe ɖe ke Mawu ba me afiɔ mía. Alors on peut faire intervenir vraiment le Saint-Esprit en toutes choses. Míate gbɔgbɔ kɔkɔe ba va ɖe zɔn le nu sia nu me. Et donc, je peux voir que vraiment Dieu a déjà tout préparé pour nous. Mate ŋu kpɔ be Mawu dzra nu sia nu da ɖe ɖo na mi. Le pasteur dit souvent, quand Dieu travaille, le diable aussi travaille. Eye pastor gblɔna dzedzi bena ne Mawu le wɔ dɔa, Satana tsã wɔna dɔ. Vous savez, le diable aussi travaille. Minya Satana tsã wɔna dɔ. Moi, je peux sentir avec l'absence du pasteur, hein, le diable, ah, il travaille. Ça là, c'est le travail du diable. Ça là, c'est le travail du diable. Ça là aussi, c'est le travail du diable. Eye ke pastor mu le wa mate va do dzesi bena ah tsã Satana be na ye eya Satana be na ye. Mais vous savez, Dieu aussi travaille. Wa minya Mawu tsã le wɔ dɔ. Heureusement que Dieu est avec nous. Eye akpe anyi bena Mawu le kudo mi. Donc Dieu a dit, dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs. Eye Mawu gblɔ bena le eyɔ katã mea mi wu dziɖulawo glo. Donc nous devons mettre notre confiance sur le travail de Dieu. Eye mi ɖo la sɔ nye be kaka ɖe dzi kpata ɖo Mawu be dɔwo dzi. Donc quand on met le cœur sur Dieu, on voit que Dieu, il accomplit toujours ce qu'il a dit. Ne mi sɔ dzi da ɖe Mawu dzi, nu sia nu ke be gblɔa ewɔ ne dzi. Donc on peut voir que toutes les promesses, tout ce que le serviteur de Dieu a dit, Dieu est en train de les accomplir un à un. Míate ŋu kpɔ bena ŋugbedodo kpata kudo nu ke kpata Mawu ba mea gblɔa Mawu le wo ɖeka ɖeka. Cette semaine, il y a les entrepreneurs qui ont voyagé en Chine, vous savez. Eye kɔsiɖa ya mea adzɔdolawo zɔ mɔ yi Chine. Donc, il y a nos frères et sœurs, eux aussi, ils ont participé à ce voyage. Eye nɔviwo tsɔ kpɔ gome le mɔzɔzɔ ya me. Donc, en tout cas, ces choses qu'on ne pouvait pas imaginer auparavant. Eye wonyi nu ɖewo ko woe mi mate ma susu sã va yi o. Comme pasteur, lui, il a tenu seulement la parole de Pasteur Park. Eye ke ye ya lé Pastor Park be nya. Alors, cette parole a Nya wa ewɔ dɔ. Vous savez comment pasteur travaille au Togo? Menya ɖe ke pastor le wɔ dɔ le Togoa. Il est en train de travailler avec le cœur de Pasteur Park. Eye ele wɔ dɔ kudo Pastor Park be. Amen. Amen. Vous savez comment nous, nous devons travailler? Eye menya ɖe ke míawo mi ɖo la wɔ dɔa. Nous devons travailler avec le cœur de Pasteur Kim. E míawo mi ɖo la wɔ dɔ kudo Pastor Kim be dzi. Ah, donc ce matin, en écoutant MC et les témoignages, j'ai senti que ah, vraiment, le serviteur de Dieu est vraiment important dans notre vie. Eye ke me ɖo to MC a kudo ɖaseɖiɖiwo va ko be ah Mawu ba mi vere le mi miaba gbe me. Comment peut-on savoir que nous avons le serviteur de Dieu dans notre vie? Eye ɖeke míawɔ míate nya bena Mawu ba me le miaba gbe me o. C'est quand on a des oreilles pour écouter. Nenyi be eto senu le mia sia. C'est quand on peut écouter ce qu'il est en train de dire. Ne míate ŋu ɖo to nu ke be le gblɔa. Amen. Amen. Je crois que nous tous, nous avons besoin vraiment de cette connexion avec le serviteur de Dieu. Eye mu xɔ se be míawo kpata mi hiã katsatsa wa kudo Mawu ba mea. Alors, si nous pouvons connecter notre cœur au serviteur de Dieu, Ne míate ŋu sɔ míabe dziawo ɖeka kudo Mawu ba mea. Alors Toutes choses, Dieu est prêt à les accomplir dans notre vie. Eye Mawu sɔgbe la te wɔ nu sia nu le miabe agbe me. Ce matin, j'ai lu Genèse chapitre 6. Ŋdɔ ke ya mi xlẽ le Mose agbalẽ gbãtɔ ta amadea me. Au fait, j'ai commencé à méditer sur la vie de Noé. Eye dze gɔme ba le degble ku ɖo Noa be agbe ŋuti. Donc, quand nous voyons Genèse chapitre 6, Ne mi kpɔ Mose agbalẽ gbãtɔ ta adea. Au fait, l'histoire a commencé avec ce que l'Éternel Dieu il a vu. Eye ŋutinya dze gɔme ku ɖo nu ke Yehowa ya kpɔa. Donc, Dieu a vu quoi? La méchanceté des hommes était grande sur la terre. Ebe Mawu kpɔ be amegbetɔ be vɔ̃ɖivɔ̃ɖia esɔgbɔ le anyigba dzi. Et toutes les pensées de leur cœur se portaient chaque jour uniquement mal. Eye woƒe tamesusu kple dzimedzidziwo katã vɔ̃ ko wònye ɖa. Donc, alors, en ce moment, Dieu a commencé à montrer cela à Noé. Eye Mawu va dze gɔme va le ɖe ya fia Noa. Donc, finalement, Noé, il a réalisé une chose. Ele Noa va do dzesi nu ɖe. Ah, pour pouvoir trouver le salut, j'ai besoin de quoi? De la grâce. Eye ne makpɔ ɖeɖea mu hiã amenuveve. Alors, on va lire Genèse chapitre 6, le verset 8. Míaxlẽ kpukpui amenyia. Genèse 6, Mose verset 8. agbalẽ gbãtɔ ta ade On dit, kpukpui amenyia. Mais Noé trouva grâce aux yeux de l'Éternel. Ebe ke Yehowa ve Noa nu. Voici la postérité de Noé. Noé était un homme juste et intègre dans son temps. Noé marchait avec Dieu. Ebe esia nye Noa ƒe dzidzimeviwo ŋutinya. Noa enye ame dzɔdzɔe kple ame maɖifɔ le eŋɔlitɔwo dome eye Noa zɔ kple Mawu. Donc ici, la Bible montre que Noé était un homme juste. Eye fi ya Biblia le gblɔ bena Noa nye ame dzɔdzɔe. Donc en ce temps, Noé faisait quoi? Il marchait avec Dieu. Gã mea nu ke Noa le wɔ be Noa le zɔ kudo Mawu. Chers frères et sœurs, vous êtes sauvés? Nɔviwo mi kpɔ ɖeɖea? Vous êtes juste? Mi nye ame dzɔdzɔea? Non, alors, ça veut dire quoi? Nous aussi, nous devons apprendre la vie spirituelle de Noé, n'est-ce pas? Eye míawo tsã mi ɖo la srɔ̃ Noa be gbɔgbɔme be agbea. Donc, quand nous voyons en ce moment, Dieu a révélé à Noé, ah, je ferai venir quoi? Le déluge pour détruire la terre. Mawu ɖe fia Noa bena yi la na tɔɖɔɖɔ la va la va tsɔ anyigba. Mais Noé, tu sais ce que tu vas faire? Ba Noa wonya nu ko la wa. Pour le salut des âmes, Na luʋɔ be ɖeɖe kpɔkpɔa. Il faut construire l'arche. Eye be akpa ɖaka. Amen. Amen. Parce que moi, je ferai venir le déluge. Egɔme be nyamu dza na be tɔɖɔɖɔ la va. Pour que les gens trouvent le salut, il faudrait que les gens entrent dans l'arche. Ebe nu amewo ate ŋu akpɔ ɖeɖea le bena woage ɖe aɖakaʋua me. Alors, qu'est-ce que Noé va dire? Si vous étiez Noé, qu'est-ce que vous allez dire à Dieu? Nenye be mi le Noa be teƒe aɖe nu ke miagblɔ na Mawu? Il y a des choses que vous aurez à dire à Dieu, hein? Ɖe ne mi le funu aɖe nu ɖe kpe mu le ke miate gblɔ na Mawu gamea? Dieu, si toi-même tu construisais l'arche, ce n'est pas mieux? Mawu no ŋutɔ dzo kpa aɖakaʋua ɖe madzo nyoa? Ou bien, vous n'allez pas lui poser la question là? Alo ɖe mi me va bia enya wa? Dieu, comment sera l'arche? L'arche serait comment? Mawu ɖeke nubabla ɖeke aɖakaʋua ela nɔ? Ou bien, alors, mais Dieu, comment lui décrit l'arche à Noé? Eye ɖeke Mawu ya to ne bena aɖakaʋua ela. Noé, c'est tu dois construire l'arche qui soit tellement grand que tout le monde peut rentrer dedans. Noa ele bena aɖakaʋua ɖo la lolo ale gbegbe bena ame sia ame la te ma ɖo eme. Il faut construire cette arche-là. Non seulement c'est les gens qui vont rentrer, mais les animaux, tous les animaux, ils vont rentrer dedans. Eye wòtu ale gbegbe na mu nye amegbetɔ ɖeɖe kpe la ɖo eme gake elãwo kpata la wo la ɖo eme. Oh Dieu, l'arche là, c'est grand, hein? Eye Mawu elolo ŋutɔ lo. Oh non. Dieu, est-ce que tu connais mon métier? Mawu onya dɔ ke mu wɔna. Est-ce que dans le temps, il y a quelqu'un qui a une fois construit l'arche? Eye gã ame aɖe ame ɖe le ke kpa aɖakaʋua kpɔa? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a construit l'arche, qui est allé sur la mer? Eye ɖe ame ɖe kpa aɖakaʋu ke be sɔ ɖo etɔ dzi kpɔa? Non. Awo. Mais on dit Noé, tu dois construire l'arche. Vɔ be Noa wɔ ɖo la kpa aɖakaʋu. Et ce qui est attaché à l'arche, c'est quoi? C'est l'arche du salut. Eye enya ke wosɔ te ɖe aɖakaʋua tse nyi bena nye ɖeɖekpɔkpɔ be aɖakaʋu. Donc cette arche-là, quand on rentre dedans, on a la vie sauve. Eye aɖakaʋua ne nyi be woge ɖe mea o le atsi agbe. Tous ceux qui sont en dehors de l'arche, ils vont périr, ils vont mourir. Eye ame kewo kpata la nɔ aɖakaʋua godoa wo la tsrɔ̃. Alors, je crois que Noé, quand même, il aura beaucoup de choses dans son cœur à se demander. Ou bien? Eye Noa tsã nya geɖe la nɔ ebe dzime ke ba nɔ bia ɖokoe. Ah, donc Noé va se demander, oh, ou bien on construit un petit arche seulement. Ça peut aller, non? Ne mi tu aɖakaʋu vi ɖe kpoa ɖe ah, enyoe. Ah, est-ce que Noé, il sait comment construire l'arche? Vɔa ɖe Noa nya ɖe ko la kpa aɖakaʋua ya? Il connaît comment construire l'arche. Il connaît. Enya ɖe ke wo la kpa aɖakaʋua? Quelque chose que quelqu'un ne connaît pas, on lui dit de faire. Enu ke amea mu nya o vɔ wo va yi to ne be ne ba wɔe. Chers frères et sœurs, vous comprenez un peu. Nɔviwo mi le se gɔmea? C'est-à-dire que nous, on veut comprendre. Ou bien, Míawo mi dzi la se gɔme. Quand je sais faire, je fais. Ne me nya nua wɔwɔ ye wo be ma wɔea ma te wɔe. Quand j'ai la capacité de faire, je vais faire. Ne be ŋutete le asinye ye ma te wɔea ma wɔe. Quand j'ai la possibilité de faire, je vais faire. Ne be ma te ŋuia ma wɔe. Quand j'ai le temps de faire, je vais faire. Ou bien, c'est Ne pas ça? Eyiyi le asinye ke ma te sɔ wɔea ma wɔe. Alors, ce que Dieu est en train de dire à Noé, Ke wa nu ke ye Mawu le to na Noa. C'est comme Noé va consacrer toute sa vie à ça, quoi. Ye nyi be Noa ɖo la sɔ eƒe agbe kpata sɔ na ne ene be dɔa. Chers frères et sœurs, Nɔviwo. Si en ce temps-là, c'est vous, Noé, Ne nyi be miawo le Noa be teƒe. Vous serez d'accord avec Dieu? Mi la da asi ɖe Mawu be nyawa dzia? Non. Yawo. Vous savez quoi? L'Église est en train d'organiser un camp de 12 000 participants. Eye game hame le wɔ camp ke mi ya ƒoƒu ame 20,000. Le camp, c'est comme quoi l'arche que nous sommes en train de préparer. Eye camp ele si gbe nubabla nke aɖakaʋua ke bi le dzra ɖoa. Ah, les gens doivent rentrer dedans, trouver le salut. Eye amewo ɖo la ge ɖe me ne woakpɔ ɖeɖe. Parce que ce qui est spécial au camp, c'est que c'est l'évangile. Nous allons prêcher l'évangile. Eye le camp nu ke le tɔxɛ be míaɖe gbeƒã nyanyuia. Mais si nous nous posons beaucoup de questions avant de réagir, Vɔa ne mi va le wɔ biabia geɖe ke ŋgbe míava ɖe zɔa. Alors nous ne serons pas comme Noé qui a trouvé vraiment cette grâce-là devant Dieu. Mi ma te ŋu anɔ abe Noa ke kpɔ amenuveve wa le Mawu be ŋkume. Au fait, Noé a compris que ah, j'ai trouvé grâce auprès de Dieu. Ke wa Noa va se gɔme bena Mawu ve ye nu. Au fait, moi, ma vie devait détruire. Ke wa nye agbenye ɖo la tsɔ. Ah, si le déluge doit venir, moi aussi, je serai détruit avec le déluge. Ne nyi be tɔɖɔɖɔa la va ke wa tsã ma te ŋu tsrɔ̃. Donc le fait que Dieu me confie ce travail de l'arche, alors c'est une grande grâce que j'ai trouvée. Eya ke Mawu te va sɔ aɖakaʋua be dɔ ya de asi na ma ke wa amenuveve gã ɖe ŋkpɔ. Le fait de devenir juste, c'est une grande grâce que nous avons trouvée. Ke wa atrɔ zu ame dzɔdzɔea amenuveve gã ɖe. Donc Dieu nous a donné vraiment cette grâce-là. Ke wa Mawu na mi amenuveve ya. Et donc Dieu nous a placés dans l'église. Eye Mawu sɔ mi da ɖe hamea me. Et nous pouvons voir que c'est le travail que Dieu a utilisé, Noé a fait, c'est ce travail-là, nous aussi, nous allons faire aujourd'hui. Eye edɔ ke ye Mawu zã Noa ye be wɔa edɔ wa ke míawo tsã mi dza wɔ egbea. Amen. Amen. Non. Alors, nous pouvons voir que finalement, Noé, en recevant vraiment ce cœur, il a commencé par préparer quoi? L'arche. Eye míakpɔ be ke Noa tsã xɔ nene be dzi wa edze gɔme va le kpa nene be aɖaka. Est-ce que c'est l'arche seulement Noé a construit? Eye aɖaka ʋua ɖeɖe kpo Noa tsɔa? Il a construit seulement l'arche. Aɖaka ɖe ʋua ɖeɖe kpo be kpa. Il faisait quoi? Nu ke be wɔ? Hein? Nous allons lire 2 Pierre, Míaxlẽ Petro be agbalẽ velia. 2 Pierre 2. 2 Pierre, chapitre 2. Le verset Petro 5. be agbalẽ velia eta 2 kpukpui 5. 2 Pierre 2, verset 5. Ici, la Bible nous dit, s'il n'a pas épargné l'ancien monde, mais s'il a sauvé Noé, lui, huitième, Ce prédicateur de la justice, lorsqu'il fit venir le déluge sur un monde d'impies. Amen. Eye mekpɔ blema xexeme la ƒe nublanui o, negbe Noa, dzɔdzɔenyenye ƒe gbeƒãɖela la, hekpe ɖe ame adre bubuawo nu ko wodzra ɖo esime wohe tɔɖɔɖɔ va ame mavɔ̃ mawuwo ƒe xexeme dzi. Donc ici, la parole dit quoi? Fia nu S'il ke nya a le gblɔ? sauvé Noé, ou bien lui, huitième, ce prédicateur de la justice. Wobe negbe Noa, dzɔdzɔenyenye ƒe gbeƒãɖela, hekpe ɖe ame adre bubu bubuawo nu. Donc Noé était quoi? Ke wa Noa enye dzɔdzɔenyenye gbeƒãɖela. Il était prédicateur de la justice. Eye Noa nye dzɔdzɔenyenye ƒe gbeƒãɖela. Comment Noé prêchait la justice? Ɖeke Noa le ɖe gbeƒã dzɔdzɔenyenyea ɖo? Il prêchait comment? Ɖeke be le ɖe gbeƒã C'est dzɔdzɔenyenyea quoi ɖo? la justice? Nu ke nye dzɔdzɔenyenye o? Vous savez ce que Noé disait? Minya nu ke Noa le gblɔ? Dieu va détruire le monde. Mawu dza tsrɔ̃ xexea. Rentrez dans l'arche. Mi ge ɖe nubabla mi ge ɖe aɖakaʋua me. Amen. Amen. Donc c'est quoi la justice même? Nu ke nye dzɔdzɔenyenye o? Tous ceux qui rentrent dans l'arche, ils sont justes. Ame kewoe ge ɖe nubabla aɖakaʋua mea, wonye ame dzɔdzɔe. Donc le fait de rentrer dans l'arche, c'est ça la justice. Ke wa age ɖe aɖakaʋua me ele nyi dzɔdzɔenyenyea. Donc Noé, en construisant l'arche, il a continué par faire quoi? Par prêcher cette parole. Eye ke Noa kpa aɖakaʋua, edze gɔme le eɖe gbeƒã enyanyɔea. Rentrez dans l'arche. Mi ge ɖe aɖakaʋua me. Dieu va détruire le monde. Eye Mawu dza tsrɔ̃ Dieu xexea. va amener le déluge. Eye Mawu la hẽ tɔɖɔɖɔ va. Rentrez dans l'arche. Mi ge ɖe aɖakaʋua me. Donc Noé, ce qui était très important dans le cœur de Noé, c'est quoi? L'arche. Eye nu ke nɔ veve ɖe le Noa be dzime enyi aɖakaʋua. Sans l'arche, il n'y a pas de salut. Eye ne aɖakaʋua mu le o, aɖeɖekpɔkpɔ mu le o. Amen. Amen. Alors, est-ce que les gens écoutaient ce que Noé disait? Ɖe amewo ɖo to Noa be gbea? Les gens écoutaient, ils acceptaient. Ɖe amewo se vɔa ke woxɔe dzi sea? Non, les gens n'acceptaient pas, n'est-ce Ame pas? Amewo mu xɔe dzi se o. Mais quand on prêche la parole et que les gens n'acceptent pas, qu'est-ce que nous faisons? Ne mi ɖe gbeƒã nya ye amewo mu xɔe wa na mi wa ɖe, nu ke mi wɔnɔ? On est découragé. Mi va gbɔdzɔna. Oh, pourquoi personne ne reçoit le salut, ma? Nu ke wɔ ame ɖe kpe mu le kpɔ ɖeɖe o? Non, mais maintenant, là, je vais fermer ma bouche. Fifia nye ŋgba ke nu o. Maintenant, là, je vais tourner vers mes propres affaires. Fifia kpɔ ma va vo ɖe adzɔ nye ŋuti boŋ. Sinon, j'ai tout fait. Qu'est-ce qu'on n'a pas essayé? On a déjà tout essayé. Ça n'a pas marché. Mu wɔ nu sia nu gake vɔa mu zɔn. Mais quand nous voyons la vie de Noé, Wa ne mi kpɔ Noa ba gbea, même il prêchait, même si les gens ne l'écoutaient pas, ele ɖe gbeƒã togbɔ be amewo mu le ɖo to gakea, il continuait pas à prêcher. Ekpɔtɔ yi edzi le ɖe gbeƒã. Amen. Amen. Vous savez ce qui arrive? Mi nya nu ke dzɔna? Apparemment, c'est comme si on est en train de prêcher pour les gens. Ele ze si gbe be amewo mi le ɖe gbeƒã enyana. Mais en réalité, quand on prêche là, on prêche pour nous-mêmes. Vɔa nyateƒe ne mi le ɖe gbeƒã, mía ŋutɔ mía ɖokui mi le ɖe gbeƒã nyana. Plus Noé est en train de prêcher l'arche, plus l'arche devient très important dans son cœur. Eye ke Noa le ɖe gbeƒã ku ɖo aɖakaʋua ŋutia, aɖakaʋua va le xɔ asi le ebe dzime. Donc plus nous allons prêcher cet évangile, l'évangile sera vraiment très important dans notre cœur. Vɔa ne mi va le ɖe gbeƒã enyanyuia gasia gamea, ke enyanyuia la gava xɔ asi le míabe dzime. La parole dit: comment échapperons-nous en négligeant un si grand salut? Eye enya le gblɔ bena ɖeke ye míate ŋu asi le ɖeɖekpɔkpɔ gã ya nu? Donc comment est-ce que nous pouvons trouver la valeur du salut? Ɖeke míate ŋu kpɔ ɖeɖekpɔkpɔ be asixɔxɔ? Donc au moment où nous sommes en train de prêcher cet évangile, alors nous pouvons trouver vraiment la valeur du salut. Eye ne game ke mi le ɖe gbeƒã nyanyuia ya gã me koe míate ŋu kpɔ ɖeɖekpɔkpɔ be asixɔxɔ. Amen. Amen. Donc ce que Noé a réalisé, Eye nu ke Noa va do dzesia, c'est que Dieu a amené le déluge. Enyi be Mawu la va hlẽ tɔɖɔɖɔ va. Quand Dieu va amener le déluge, Eye ne Mawu va hlẽ tɔɖɔɖɔ va, tout sera détruit. Enu sia nu la tsrɔ̃. Rien ne va rester. Eye nu ɖe kpe matsi anyi o. Alors on a besoin d'un autre monde. Donc mi hiã xexe bu. Amen. Amen. Donc quand nous voyons. Ici, Noé, c'est ce travail-là, il a fait pendant tout ce temps. Eye ne mi kpɔ le fi ya Noa edɔ wa ye be wɔ le yi yɔ kpata me. Dans Hébreu chapitre 11, le verset 7. Le Hebritɔ ta 11 kpukpui 9. Ouais, Hébreu 11. On dit, Hébreu 11, verset 7, on dit, c'est par la foi que Noé, divinement averti des choses qu'on ne voyait pas encore, et saisi d'une crainte respectueuse, construisit une arche pour sauver sa famille. C'est par elle qu'il condamne le monde et devint héritier de la justice qui s'obtient par la foi. Ɔbɛ le xɔse me Noa esi woxɔ ɖeɖefia tso Mawu gbɔ le nu siwo womekpɔ haɖe o la ŋuti la, etsɔ mavɔvɔ̃ wɔ aɖakaʋu hena eƒe ƒometɔwo ɖeɖe. Nu si me woto bu fɔ xexemetɔwo eye wòzu dzɔdzɔenyenye si tso xɔse me la ƒe domenyila. Amen. Noé, il est averti sur les choses qu'on ne voyait pas. Wobe Noa o nu ke womekpɔ le kpɔ o afiae. Et donc, il a construit cette arche-là pour sauver quoi? Lui et sa famille. Wobe ekpa aɖakaʋua heɖe eƒe ƒometɔwo. Et la parole dit qu'il est héritier d'une justice qui s'obtient comment? Par la foi. Wobe enyi dzɔdzɔenyenye ko xɔna to xɔse me ƒe domenyila. Ah, vous savez qu'il y a deux types de justice. Minya be ƒome dzɔdzɔenyenye ƒomevi eve lia. Hein? Il y a deux types de justice. Mais la justice que Noé a obtenue, c'est une justice qui s'obtient comment? Par la foi. Dzɔdzɔenyenye ke su Noa si enye dzɔdzɔenyenye ke woxɔna to xɔse mea. Donc, dans Matthieu 5, verset 20, Jésus-Christ a dit, si votre justice ne surpasse pas ceux des scribes et des pharisiens, vous ne pouvez pas entrer dans le royaume de Dieu. Le Mateo ƒe agbalẽ 5 kpukpui 20 ebena ne nye be dzɔdzɔenyenye megbo Farisitɔ kudo Helatɔwo nu o abe mi mate ma ge ɖe fiaɖuƒe me o. Donc la justice des scribes et des pharisiens, c'est quelle justice? Eye agbalẽfialawo kudo Farisitɔwo be dzɔdzɔenyenyea dzɔdzɔenyenye kae o? C'est une justice qui est basée sur quoi? Sur les œuvres. Eye nyi dzɔdzɔenyenye ke ye nɔ te ɖo ametɔwo be dɔwɔna C'est dzi. une justice qui est basée sur quoi? Sur la loi. Eye nyi dzɔdzɔenyenye ɖe ke nɔ te ɖo esea dzi. Ils pensent qu'à travers leur œuvre, comment est-ce qu'ils vont respecter la loi, tout ça là, ça fera qu'ils vont parvenir à la justice. Wosusu bena yewobe agbagbadzedze ne ye ɖe ke yewowɔ se dzi ɖo la te kpe ɖe ye ŋuti be yewo Mais la cette justice-là ne peut pas amener les gens au ciel. Ba dzɔdzɔenyenye wa mate kplɔ amewo va dzi. Donc nous avons besoin d'une justice qui dépasse celle des scribes et des pharisiens. Donc mi hiã dzɔdzɔenyenye ɖe ke ye la to Farisitɔwo kudo agbalẽfialawo tɔ ŋuti. Amen. Amen. C'est la justice qui provient du travail de Jésus-Christ uniquement. Eye nyi dzɔdzɔenyenye ɖe ke so Kristo be dɔ ɖeɖe kpo me. C'est la justice qui provient de quoi? De l'arche. Eye nyi dzɔdzɔenyenye ke so aɖakaʋua gbɔ. On dit, il faut rentrer dans l'arche. Wobe mi ge ɖe aɖakaʋua me. C'est difficile ou bien c'est facile? Enu aɖe esesẽ alo ele bɔbɔe ɖe? Hein? Rentrer dans l'arche. Wobe mi ge ɖe aɖakaʋua me. C'est difficile ou bien c'est facile? Esesẽ alo ele bɔbɔe ɖe? C'est facile. Ele bɔbɔe ɖe. Alors Dieu a dit, Eye Mawu gblɔ bena, ah, la méchanceté des gens, des hommes était grande sur la terre. Wobe amegbetɔ be vɔ̃ɖivɔ̃ɖia eva sugbɔ le anyigba dzi. Toutes les pensées de leur cœur se portaient chaque jour uniquement vers le mal. Wobe woabe susu tamesusuwo katã gasiagame avɔ̃ gbɔ kpo be yina. Je vais poser question. Mawɔ biabia ya. Quand quelqu'un est méchant, Ne ame ɖe vɔ̃ɖi, qu'est-ce que la personne doit faire? Nu ke amea eɖo la wɔ? Celui qui a compris, ah, je suis méchant, Ame ke do dzesi be nye ame vɔ̃ɖi, certainement je serai détruit. Ah, godo la wɔm. Qu'est-ce que la personne doit faire? Nu ke amewa la wɔ? Hein? Ah, il doit arrêter le fait d'être méchant, ou bien? Ke wa eɖo la tɔ te vɔ̃ wɔwɔ alo? Il doit maintenant changer, s'efforcer à ne pas être méchant, c'est ça? Eye eɖo la hlɔ̃ kaka bena ye magba nye ame vɔ̃ɖi o alo? La personne doit faire quoi? Nu ke amea ɖo la wɔ? Il doit rentrer dans l'arche. Eɖo la ge ɖe aɖakaʋua me. Amen. Amen. Celui qui sait qu'il est méchant, il doit faire quoi? rentrer dans l'arche. Ame ke nya be ye vɔ̃ɖia, eɖo la ge ɖe aɖakaʋua me. Quand un méchant rentre dans l'arche là, on va le détruire là-bas. Eye ne ame vɔ̃ɖi ge ɖe aɖakaʋua me la yɔ dɔ le funua. Mais vous savez ceux qui sont détruits, Ba mi nya ame kewoe tsrɔ̃a. Ceux qui sont restés en dehors de l'arche. Woawo nyi ame kewoe nɔ aɖakaʋua godo. Mais en méditant, j'ai compris, ah, c'est les bons qui sont restés en dehors de l'arche. Tuma ke ma le de ŋugble ku ɖe ŋuti va kpɔ be ah, ame kewoe nye ame nyuiwo woawoe nɔ aɖakaʋua godo. Les méchants, eux, ils sont rentrés dans l'arche. Vɔa ame vɔ̃ɖiwo woawo ge ɖe aɖakaʋua me. Comme les autres, ils n'ont pas senti qu'ils sont méchants. Ke be ame kpɔtɔewo ŋdo dzesi be yewoa yewo vɔ̃ɖi oa. Ah, pourquoi je vais rentrer dans l'arche? Nu ka nya ge ɖe aɖakaʋua me awɔ? Ouais, bon, est-ce que j'ai besoin de l'arche? Emu hiã aɖakaʋua ya? Moi-même, je vais mener ma vie. Nye ŋutɔ manɔ agbe nye. Mais ceux qui ont compris vraiment que je suis méchant, Vɔ ame kewoe se gɔme nyuie ɖe be yewo nye ame vɔ̃ɖia. Il n'y a rien que je peux faire. Be ŋɖe kpem le ke mate ŋu wɔ. Ah, tout ce qui provient de moi, c'est quoi? C'est méchant. Nu sia nu ke so me nyea enu vɔ̃ɖi ye. La parole dit: toutes les pensées de leur cœur se portent uniquement vers le mal. Eye enya gblɔ bena wobe tamesusu kudo wobe dzimedzidziwo katã vɔ̃ kpo ye be nyi. Est-ce que vous pensez que toutes les pensées de notre cœur, là, ça se porte uniquement vers le mal? Ɖe mi susui bena miabe tamesusuwo kpata vɔ̃e gbɔ kpo be yina? C'est vrai. Nyawoa ya? On est sauvé quand même, mais on pense que ah, il y a certaines pensées qui proviennent de moi là, c'est bon. Mi kpɔ ɖeɖe gake vɔa mi susu ne bena ah, susu ya kem ɖe ya susua nyo ŋutɔ. Mais si nous réalisons que toutes pensées se portent uniquement vers le mal, Va ne mi va do dzesi bena nye susuwo kpata vɔ̃e gbɔ kpo be il n'y a yina. Pas autre solution. Ɖo ŋuti bu ŋgba le o. La solution, c'est quoi? Ɖo ŋuti enyi ke o. On rentre dedans. Nya ge ɖe me. Amen. Amen. Alors, quand nous rentrons dans l'arche, Donc, l'arche devient vraiment notre salut. Ge ɖe aɖakaʋua mea, etrɔ zu nye be ɖeɖekpɔkpɔ. Ah, au temps de Noé, c'était par l'eau que Dieu a détruit le monde. Eye le Noa be gamea, etɔɖɔɖɔ ye Mawu sɔ tsrɔ̃ xixia. Tout ce qui y avait sur la terre, c'était détruit. Eye nu kewoe kpata nɔ anyigba dzia, wotsrɔ̃ wo Rien kekeŋ. n'est resté. Ɖekpe ŋuti anyi o. Mais aujourd'hui, Vɔa egbea, qu'est-ce qui va se passer? Nu ke dza dzɔ? On va lire 2 Pierre. Míaxlẽ Petro be agbalẽ evelia. 2 Pierre chapitre 2. Non, c'est 2 Pierre chapitre 3. Petro be agbalẽ evelia. 2 Pierre chapitre 3, Eta etɔ̃. Le verset 10. Kpukpui ame woa. Le jour du Seigneur viendra comme un voleur. En ce jour, les cieux passeront avec fracas, les éléments embrasés se dissoudront, et la terre avec les œuvres qu'elle renferme sera consumée. Amen. Ke Aƒetɔ la ƒe ŋkeke le vava ge abe fiafitɔ ene, le esime dziƒo, dziƒowo ava yi kple gbeɖeɖe, ke gɔmedzenuwo labi eye wòalolo le dzo me, eye anyigba kple ame eme dɔwɔwɔwo lafia keŋ. Amen. Amen. La parole nous dit quoi? Nu kae nya gblɔ na mí o? Le jour du Seigneur viendra comme un voleur. Wobe ke Aƒetɔ la ƒe ŋkeke la le vava ge abe fiafitɔ ene. Comment le voleur vient? Leke fiafitɔ evana ɖo? Le jour où toi-même tu ne t'attendais pas. Eye game ko ŋɖo ŋu ɖe nua. Hein? Chaque jour là, tu mets le chien de garde à la porte, ou bien? Gasia game o ɖena vɔa dana ɖe agboa mɔnu. Ou bien? Le jour là, oh, ok d'accord. Aujourd'hui, bon, je vais faire rentrer le chien dans la cage. Eye gblɔ agbe va be o egbea ah, ke be fiafia mu le va o, ama sɔ avɔa ɖo egame. C'est le jour là, il vient. Eye gawo me ke wova sɔ ɖo gamea, gawo me ye fiafia la va. Vous comprenez? Mi le se mea? Souvent, les choses, toi-même, tu te prépares pour la chose, mais au moment où tu relâches un peu, c'est en ce moment la prise vient. O la nɔ dzra nu ɖe ɖo kekekeke vɔ game ko va ɖe nu ɖe vi ɖe vɔ kpoa gawo me ye enua va dzɔna. Donc là, ça veut dire quoi? Nous devons attendre le Seigneur, être prêt à. tout moment. Efia be mi ɖo la kpɔ mɔ na Aƒetɔa la sɔgbe le ɣeyiɣi ɖe sia ɖe me. Comment pouvons-nous être prêts? Ɖeke míate ŋu anɔ te ɖo? Noé, il s'est apprêté à tout moment. Eye Noa ya esɔgbe le ɣeyiɣi ɖe Tout kpekpe me. le temps, c'est l'arche. Eye gasiagame aɖakaʋua ye. Lui, chaque jour, c'est quoi? L'arche. Gasiagame aɖakaʋua ye. C'est quoi même l'arche? Nu ke nye aɖakaʋua ye? On est fatigué de l'arche. Aɖakaʋua etsi kɔ na mi. L'arche, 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 c'est Aɖakaʋua quoi? aɖakaʋua. Mais la parole nous dit ici, Va enya le gblɔ na mi le fie le be jour du Seigneur viendra comme un voleur. be Aƒetɔ la be ŋkeke la va abe fiafitɔ ene. On dit, les cieux passeront en fracas, Ebe le esime dziƒo ava yi kple gbeɖeɖe. Les éléments se dissoudront. Ebe ke gɔmedzenuwo la bi. La terre avec les œuvres qu'elle renferme sera consumée. Eye anyigba kple eme dɔwɔwɔwo la fia keŋ. Donc comme nous avons vu au temps de Noé, lorsque le déluge est arrivé, il a détruit toutes choses. Si gbe le ke Noa be game tsã ke tɔɖɔɖɔ va etsrɔ̃ nuwo kpata. Cette fois-ci, c'est quoi? C'est le feu. Eye le fifi ya edzoe. Les gens se disent que, ah, comme avant c'était déluge d'eau là, si on rentre sur la mer là, on serait sauvé. Eye amewo gblɔ be ke sã ya ke be tɔɖɔɖɔ ya fifi ya ne mi va ɖo aƒu dzi kpoa mi la kpɔ agbe. Cette fois-ci, hein, c'est le feu. Vɔa fifi ya ezoe be dzadzi. Ça détruit tout même. Eye la gblẽ nu sia nu. Ça veut dire qu'il n'y a pas un lieu de refuge sur la terre. Eye teƒe ɖe kpe mu le ko la te ŋu be ɖo le anyigba dzi o. Alors Dieu nous a préparé le lieu de refuge. Ke wɔn Mawu ya dzra sitsoƒe be teƒe ɖe na mi. Amen. Amen. Alors Dieu nous a préparé le lieu de refuge dans l'église. Eye Mawu ya wɔ sitsoƒe na mi le hamea. Vous sentez l'importance de l'église. Eye mi dona dzesi hamea be asixɔxɔa. Vous savez pourquoi il faut servir Dieu. Eye mi nya nu ke ŋuti le be miasubɔ Mawua. Vous savez à quel moment on commence par servir Dieu. Eye mi nya game ke mi va dzena gɔme va subɔ na Mawua. Et quand on reçoit le salut là, Ne mi kpɔ ɖeɖea, alors on peut servir Dieu. game miate ŋu subɔ Mawu. Quand on reçoit le salut, Ne mi kpɔ ɖeɖea, l'église devient importante. ke hamea va xɔ asi na Le na lieu mi. où Dieu nous a préparé, c'est où? C'est l'église. Eye teƒe ke Mawu dzra ɖo na mía nyi hamea me. Et Dieu a préparé quoi? Un serviteur de Dieu. Eye Mawu dzra ebe subɔla Et ce da ɖe. serviteur de Dieu là, c'est lui qui devient quoi? Notre conducteur. Eye subɔla wɔe trɔ zu míabe kpla. Donc en ce moment, il y a Noé, il y a sa famille. Eye gamea Noa le kudo be ƒometɔ le. Donc, les gens de sa famille, pour pouvoir être sauvés, ils doivent écouter qui? Noé. Eye yebe ƒometɔwo tsã ne woakpɔ ɖeɖe ame kewo le be woaɖo ɖo to Noa. Alors Dieu nous a donné aujourd'hui qui? Le serviteur de Dieu que nous pouvons écouter. Egbea Mawu na mi me ke o Mawu be ebe dɔla ke míate ma ɖo Donc ɖo la toa. parole nous dit ce qui s'est passé en ce temps. Eye enya le gblɔ bena nu ke dzɔ le Noa be ŋɔlia. Ça va se passer encore aujourd'hui. Ye egbea adzɔ egbea tsã. Amen. Amen. Chers frères, c'est vrai, là, ça va se passer là. Nɔviwo ele teƒe lo edze edze adzɔ. Et de nos jours, quand je vois même comment les choses se passent, Eye le yiyɔ me ke ne mu le kpɔ ɖe ke nuwo le dzɔ ɖoa. ah, Dieu nous donne beaucoup de signes pour nous montrer quoi? La fin est en train d'arriver. Eye Mawu le ɖe dzesi geɖewo sɔ fia mi bena ne míanya bena nuwuwua gogo. Donc, cette semaine-là, j'ai eu déjà l'information de trois décès déjà. Eye kɔsiɖe ya mea nenem se kuba ŋe ame tɔn kpata. Cette semaine seulement. Kɔsiɖe ya gbalo. Alors, le Seigneur nous montre maintenant, quand celui qui est sage là, il doit méditer sur quoi? Sur la parole. Ke wa ame ke dze nunya eɖo la de ŋugble ku ɖe nya ŋuti. Alors, nous devons savoir ce qui nous reste à faire. Eye mi ɖo la nya nu ke kpɔtɔ na mi ne míawɔa. Même si tu ne sens pas danser, quand tu sens le danger, c'est quoi? Tu vas danser. Eye nu ŋu ɖuɖu ŋutɔ tsã ne wòkpɔ be afɔku gbɔna o la ɖu woe. Non, le serviteur de Dieu, il ne sonne pas la flûte parce que, bon, lui-même, il est content et il sonne la flûte. Non. Eye Mawu be amea mu be dzikpe dzɔ kpoa ebe ku kpẽ o. Donc, lui aussi, ce qu'il est en train de voir, c'est vraiment différent. Eye nu ke ye tsã le kpɔa eto vo. Le serviteur dit quoi? Nous devons rentrer dans la quatrième dimension. Eye Mawu be me le gɔme na mi ɖo la ɖo ɖoƒe enelia. La quatrième dimension, c'est quel monde? C'est le monde invisible. Eye ɖoƒe enelia le nyi xixe ko ŋkpɔna kudo ŋku oa. Donc, si nous sommes dans la quatrième dimension, nous pouvons dominer sur quoi? Sur la troisième dimension. Eye ne mi le ɖoƒe enelia mi la te ma ɖu ɖoƒe etɔ̃lia dzi. Amen. Amen. Vous pensez que Dieu, il oublie comme ça? Eye mi susu bena ɖe Mawu ŋlɔ be nua? Non, Dieu, il est en train de regarder. Eye Mawu ya ele kpɔ nu. Et quand vous lisez le livre des Psaumes, la Bible dit que Dieu a les yeux sur qui? Sur les justes. Eye ne mi xlẽ Psalmo agbalẽ me wobena Mawu be ŋkuwo le meke dzi o, ame dzɔdzɔewo dzi. Dieu a ses yeux sur nous. Eye Mawu be ŋkuwo le mía dzi. Amen. Amen. Vous comprenez? On va retourner dans 2 Pierre. 2 Pierre 2, Petro agbalẽ velia ta evea. Verset 9. Kpukpui 9. Il dit: Le Seigneur sait délivrer de l'épreuve les hommes pieux et réserve les injustes pour être punis au jour du jugement. Wobe ale Aƒetɔ la nya ale si wòaɖe Mawu memewo atso tetekpɔwo me eye wòadzra ame madzɔmadzɔwo ɖo hena ʋɔnudrɔ̃gbe bena woa woatsu ƒe vɔ na wo. Verset 10. Ceux surtout qui vont après la chair dans un désir d'impureté et qui méprisent l'autorité. Audacieux et arrogants, ils ne craignent pas d'injurier les gloires. Ke vevietɔ ame siwo zɔna le ŋutilã le makɔmakɔnyenye ƒe nudzodzrowo la me eye wodoa vlo aƒetɔnyenye la, ame mabunuwo, ɖokuinudzelawo kple ame siwo medzona nyanyanya ne wogblɔ busunya ɖe ŋutikɔkɔetɔwo ŋuti la o. Donc ici, la Bible dit que le Seigneur sait délivrer de l'épreuve les hommes pieux. Eye fi ya bena Mawu nya ale si wòaɖe Mawu memewo atso tetekpɔ me. Amen. Amen. Vous comprenez ça? Mi le se gɔmea? Les épreuves vont venir. Ça va venir ou bien ça ne va pas venir. Tetekpɔwo la va alo mavɔ. Mais l'Éternel, il sait nous délivrer. Wobe Aƒetɔ la nya ale si wòaɖe mi. Ce que nous ne devons pas oublier, c'est que nous ne sommes pas seuls. Enu ke mi maŋlɔ be wòanyi bena mi le akongo. C'est comme le pasteur nous a montré, le Saint-Esprit est avec nous. Eye pastor ɖe fia mi bena Gbɔgbɔ Kɔkɔe le kudo mi. Il y a quelqu'un qui est avec moi. Wobe ame ɖe le kudom. Et il sait me délivrer. Eye ela te ŋu ɖem. Et il va me délivrer au moment opportun. Eye ela ɖem le ɣeyiɣi nyuietɔa me. Mais comme Daniel et ses amis ont dit, Eye si gbe ɖe ke Daniel kudo be xɔlɔ̃wo tsɔ gblɔ bena, même si l'Éternel ne nous délivre pas, nous n'allons pas nous baisser devant la statue d'or. Wobe ne be Yehowa ŋgba ɖe mi le fiasi mi o tɔtɔ mi ma de ta agu na sika nyivia o. Même si l'Éternel ne nous délivre pas, nous n'allons pas nous abaisser devant le monde, devant les désirs de la chair. Eye ne Mawu ŋgba ɖe mi o ŋutɔtɔ mi ma de ta agu na xixia kudo ŋutilã be didi o. Donc, on dit quoi? Ceux surtout qui vont après la chair dans des désirs d'impureté et qui méprisent l'autorité. Wobe ame kowo zɔna le ŋutilã be makɔmakɔnyenye nu eye wodoa vlo etɔtete. C'est-à-dire que ceux qui suivent le désir de la chair, qu'est-ce qui fait qu'ils suivent le désir de la chair? C'est parce qu'on méprise quoi? L'autorité. Eye amewo ko kplɔna ŋutilã be didiwo doa nu ka ye wɔna o egɔme bena wole do vlo aƒetɔ nyenyea. Amen. Amen. On dit la création vient de l'imitation. Wobe ne awɔ nua ena asrɔ̃a me. L'imitation vient du respect. Eye ame ke wole srɔ̃a ele bena wòle ado bubu eŋuti. Pasteur demande, est-ce que tu as quelqu'un que tu respectes dans ton cœur? Eye pastor biana bena ame ɖe le dziwò me ke ye wòdona bubu eŋutia? Il y a quelqu'un. Ɖe ame ɖe lia? C'est vraiment important. Ke wa ele veve ɖe. Alors, quand on méprise l'autorité, Ke wa ne mi le do vlo tɔtetea, ah, nous ne pouvons pas mener la vie spirituelle. Mi ma te nɔ gbɔgbɔme be agbe o. Lorsque nous voyons Joseph, Ne mi kpɔ Josefa, Dieu lui a donné la promesse. Eye Mawu nɛ ŋugbedodoa. Même si ses frères avaient envié Joseph, Ne be nɔviawo gba lé fui ŋutɔ tsã, Joseph avait gardé vraiment cette promesse-là dans son cœur. Joseph ya lé nene be ŋugbedodoa ɖo be dzime. Vous savez ce que Joseph a gardé fort dans son cœur? Minya nu ke Joseph lé sesẽ ɖe le be dzimea? Dieu est avec moi. Mawu le kudom. Amen. Amen. Quand vous comprenez que Dieu est avec moi, ça devient un frein dans votre cœur. Ne mi do dzesi bena Mawu le kudo mia ke wɔn la kpe ɖe mia ŋuti be miate ma ɖu mia ɖokui dzi. Un jour, la femme de Potiphar est allée tenter Joseph. Gbe ɖeka Potifa be srɔ̃a va ɖe fu na Yosef. Eh, Joseph, il faut coucher avec moi. Yosef va dɔn kudom. Ah, Joseph, tu sais que tu es beau. Yosef o nya be dze ɖeka dze ya. Joseph dit non. Yosef be awo. Mais chaque fois, la femme de Potiphar est en train de tenter Joseph. Va gasia game Potifa be srɔ̃a va ɖe na fu nɛ. Finalement, un jour, Gba gbe ɖeka. Il y avait seulement qui? Joseph et la femme de Potiphar. Et seuls, ils sont dans la maison. Eye gbe wa gbea ame ɖe kpe ŋgba le aƒea me wo ame evea kpoe le aƒea me. Personne ne les regarde. Ame ɖe kpe tsã mu le kpɔ C'est o. les deux seulement. Wo ame evea kpoe. Et Joseph, cette fois-ci, Dieu même a travaillé pour que nous soyons deux. Eye fia Mawu ŋutɔ wɔ dɔ be nye kuwo míava nɔ fia. Ah, Joseph, il faut coucher avec moi. Yosef va mi dɔn. Joseph, il a refusé. Yosef egbagbe. Vous savez pourquoi? Minya nu ke ŋutia. Vous savez pourquoi? Minya nu ke ŋutia. Pour la femme de Potiphar, pour elle, ils sont combien? Deux. Na Potifa srɔ̃ ya yɔ kpo le fie. Moi et Joseph, nous sommes ici. Nye ku Yosef kpo ekpo le fia. Mais quand Joseph compte le nombre de personnes qui étaient là en ce jour-là, ils étaient trois. Va na Yosef ya wo ame nene ke le funa nyi ame etɔ̃. Moi, Enye. la femme de Potiphar. Potifa be srɔ̃a. Là, Dieu aussi est là, il est en train de regarder. Mawu tsã le ye le kpɔm. Dieu est avec moi, il me suit partout. Mawu le kudom ele kplɔ dom Ah, il me regarder. Ke wa Mawu le kpɔm. Amen. Amen. Alors, comme il considère tellement Dieu dans son cœur, Ke ye be ena si xɔ Mawu le ebe dzimea. Non, Ebe awo. la femme de Potiphar attrapé avec foi. Eye Potifa be srɔ̃a va lé kɔ akpa sesẽ. Il a. Quelquefois, on va faire semblant. Oh, ce n'est pas que moi-même. Moi-même, je n'ai pas voulu. Hein. C'est elle-même qui m'a attrapé. Ou bien, c'est pas. Eye ga ɖe me mi va wɔna ye be ah nye ŋutɔ nye ŋdzi ke ŋgbe alo ah ɖeke be le zi dzi nye na wɔe. Ou bien, normalement, c'est ça, non? Alo enemi enemi Moi-même, gbɔnɔ. hein, je n'ai pas voulu. Nye ŋutɔ nye ŋdzi ke ŋgbe o. C'est elle-même qui m'a attrapé de force. Wa eva lé ma akpa sesẽ. Mais ce que Joseph a fait, c'est quoi? Quand on l'a attrapé là, il a enlevé l'habit, il l'a baissé dans la main. Ko lé sese ɖea eɖe asi le awa ŋuti awa tsi nyuie nyuie abe nyɔna ba lɔ me. Vous savez, Joseph, là, ce qu'il voit, c'est différent de ce que Potiphar voit. Eye Joseph ke ya le kpɔ eto vo na nu ke Potifa be srɔ̃a le kpɔ. Chers frères et sœurs, Nɔviwo. Nous devons rentrer dans un autre monde, quoi. Mi ɖo la ge ɖe xixe bu me. Ce monde-là, il n'y a pas assurance dedans. Eye xixe ya mea kaka ɖe dzi mu le me o. C'est vrai, Dieu nous livre les choses du monde. Eye nyawoe Mawu le sɔ be nuwo na mi. Mais Dieu nous livre toutes ces choses pour préparer quoi? Un autre monde. Gake Mawu le sɔ nu ye kpata na mi be yeasɔ dzra xixe bu na mi. Amen. Amen. Nous faisons les préparatifs sur la terre pour préparer un monde invisible. Eye mi le wɔ dzadzraɖo le anyigba dzi bena mía xixe ke mi kpɔna kudo ŋku oa. Normalement, quand nous sommes sauvés là, Dieu devait nous emporter en même temps. Ou bien, Eɖoɖo na ke mi kpɔ ɖeɖe vɔ kpoa Mawu ɖo la kɔ mi dzo zi ɖeka alo. Ou bien ce n'est pas ça. Alo mu ye wa. Mais qu'est-ce que nous allons faire encore sur la terre? Nu ke mi gakpɔtɔ le wɔ le anyigba dzi o. Quelle sera encore notre utilité sur la terre? Vi ɖeke la gbanɔ mía si le anyigba dzi o. Besoin, on a besoin. Mi hiã. Mais vous savez pourquoi Dieu nous a gardés? Mi nya nu ke ŋuti ye Mawu ɖe asi mi le anyigba dzia. Je vais lire encore une dernière partie. Ma gba xlẽ kpukpui ɖe. Éphésiens. Efesotɔ be agbalẽ. Éphésiens chapitre 2, Efesotɔ be agbalẽ ta ve. Verset 10. Kpukpui ame woa. On dit, car nous sommes son ouvrage, ayant été créés en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres que Dieu a préparées d'avance afin que nous les pratiquions. Elabena eya ma ƒe nuwɔwɔ míenye wowɔ mí le Kristo Yesu me hena dɔ nyuie wɔwɔ siwo Mawu dzra ɖo da ɖi bena míazɔ le wo me la. Nous allons répéter ensemble. Car je suis son ouvrage. Car je suis son ouvrage. Car je suis son. Chers frères et sœurs, Nɔviwo. Quand nous sommes sauvés là, ça veut dire que nous sommes devenus ouvrage de Dieu. Nɔviwo ke mi kpɔ ɖeɖea mi trɔ zu Mawu be nuwɔwɔ. Dieu a déjà préparé ses œuvres. Eye Mawu ya wɔ ye be dɔwo da ɖe vɔ. Et celui qu'il veut est utilisé pour le faire, c'est qui? C'est nous. Vɔ ame ke be dzi la zã la sɔ wɔ ebe dɔa miawoe. Dieu voulait faire venir son fils sur la terre. Eye Mawu dzi be yeana ebe via ne ba va anyigba. Peut-être on va penser, ah, Dieu pouvait utiliser quoi? Un ange pour faire venir Jésus-Christ. Ou bien, Mi la te va susu be o Mawu la te zã dɔla ɖe la sɔ Yesu asɔ va ye. Ou bien, c'est pas possible. Alo ma te vɛ mea? C'est possible. La te vɛ me. Mais Dieu n'a pas utilisé les anges. Vɔa Mawu mu zã dɔlawo. Pour que Jésus-Christ vienne dans ce monde, Vɔa ne Yesu Kristu ba te va xexea mea, Dieu veut utiliser quelqu'un, Mawu dzi be yeazã ame ɖe. Son ouvrage. Ye be dɔwɔwɔ, ebe nuwɔwɔ. Amen. Amen. Donc alors, Dieu a utilisé qui? Marie. Ewa Mawu zã ame ke o, ezã Maria. Dans quelles conditions il a utilisé? Enɔnɔme ke me ebe zẽ le o. Il n'a même pas connu un homme. Eye mu nya nu ŋutɔ tsɔ. Et puis il est tombé enceinte. Wa efɔ fu. Hein? Ça, là, c'est possible, hein? Enu ya la te vɛ mea? C'est possible, hein? Ela te vɛ mea? On dit, avec Dieu, tout est possible. Eye na Mawu ya nu sia nu la te vɛ avɛ me. Amen. Amen. Si nous aussi, nous pouvons avoir la réponse de Marie, Ne míawo tsã míate ma ɖo Maria be ɖo ŋutia, Dieu va nous utiliser tellement pour son travail. Mawu la zã mi na ye be dɔwɔwɔ. Je suis la servante du Seigneur. Ebe aƒetɔ ƒe dɔla menye. Qu'il me soit fait selon ta parole. Ne vɛ me nam le wo nya la nu. Amen. Amen. Donc alors, nous sommes son ouvrage. Ake wa mi nyi ye be nuwɔwɔ. Et Dieu a préparé ses œuvres pour que nous les pratiquions. Ebe Mawu dzra ye be dɔwo ɖi bena míazɔ le wo me. Donc Dieu va nous utiliser certainement pour accomplir son travail. Ke wa Mawu la zã mi godo asɔ wɔ ye be dɔ. Il ne faut pas dire que moi je n'en ai pas. Ŋgbagblɔ be nyea mu le asi nye o. Dieu a déjà tout préparé Mawu ya wɔ nu sia nu da ɖe vɔ. Et Dieu va nous utiliser. Eye Mawu dza zã mi. Amen. Amen. Vous savez quoi? Lorsque ils ont utilisé cinq pains et deux poissons pour nourrir 5000 personnes, Game ke wozã abolo ame atɔ̃ kudo akpa ame eve sɔ nyi ame akpe ame atɔ̃a. Les gens ont mangé. Non, apparemment c'est comme quoi? Cinq pains, deux poissons. Eye ne mi kpɔ abolo ame atɔ̃ akpavi ame eve. C'est suffisant? Enua ɖe be sua. C'est suffisant? Ɖe enua la te sua. Mais ils ont utilisé cinq pains, deux poissons pour nourrir 5000 personnes. Vɔa ke wozã abolo ame atɔ̃ akpa eve sɔ nyi ame akpe ame atɔ̃a. Leur pensée dit c'est insuffisant. Wobe susu le gblɔm be wobe nua ma te ŋu su o. Lorsqu'ils l'ont utilisé, Vɔa ke wove zẽa. Les gens ont mangé. Amewo ɖu. Ils sont rassasiés. Woɖɔ ƒo. Et il y a le reste. Egba kpɔtɔ. Il reste 12 paniers. Egba kpɔtɔ adzafi wuieve. Oh, amen. Amen. Donc, ce qu'ils ont utilisé et ce qui est resté, qu'est-ce qui est plus beaucoup? Enu ke wozã kudo eke kpɔtɔa ɖe eke sugbɔ wo. Non, on ne peut pas compter, comparer ce qu'ils ont utilisé par rapport à ce qui est resté. Eye nu ke kpɔ mate sɔsɔ eke wozã o. Chers frères et sœurs, Nɔviwo. Vous savez ce qui va se passer au camp? Minya nu ke ya dzɔ le camp. On va manger jusqu'à pas rester. Nous, au début, on pensait que c'est insuffisant, mais quand nous amenons cinq pains, deux poissons, on va utiliser, on va manger jusqu'à ça va rester. Míawo mi le kpɔ be ma su o gake vɔa ne mi sɔ ami la zẽ míaɖu kaka la gba kpɔtɔ. Notre vie va se développer. Eye míabe agbe la kpɔ ŋgɔ dede. Les choses vont avancer plus. Eye enuwo la gba ɖe zɔn wu. Amen. Amen. Chers frères et sœurs, on a besoin seulement de, on dit quoi, que le méchant abandonne sa pensée. Eye nu ke mi ya kpɔ be ame vɔ̃ɖi ne ɖe asi le be susu ŋuti. Si quelqu'un veut parler de situation, il dit, sœur, frère, abandonne ta pensée. Eye na ame ɖe dzi la kpɔ nɔnɔmea ŋuti ato ne be na nɔvi ɖe asi le susu wo ŋuti. Il faut regarder les étoiles. Ebe kpɔ dziƒo ɣletiwo. Tu as déjà tout préparé. Mawu ya wɔ nu sia nu da ɖe vɔ. Amen. Amen. Je crois qu'avec ce cœur-là, nous aussi, nous allons préparer ce grand programme du camp. Eye mu xɔ se be kudo dzia mi la dzra Et tout le ɖoɖo temps, gã ya Dieu ɖo. nous donne vraiment cet objectif-là. Eye gasia game Mawu le na mi nene be taɖodzinu ya. Amen. Amen. Ouais, je vais terminer ici. Míanɔ te le fi ya. Je vais donner les annonces. Míaxɔ nyanyananawo. Nous croyons que tu vas le ramener sain et sauf Eye au milieu míexɔe de se be wòla kplɔe gbɔ va dedie ɖe le mía dome. Nous. Seigneur, la nouvelle semaine qui commence est entre tes mains. Aƒetɔ, kɔsiɖa ye ke mi dza dzia, míetsɔe de asi na wò. Et que ce soit une semaine de miracles et de prodiges. Eye nenyi nukunu kudo dzesiwo ƒe kɔsiɖa na mi. Seigneur Dieu, merci parce que tu as tout préparé pour nous. Aƒetɔ Mawu, míeda akpe na wò elabena edzra nu sia nu da ɖe ɖo na mi. Nous avons prié dans le beau nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Míedo gbe ɖa le Kristo ƒe ŋkɔ xɔasi la me. Amen. Amen. Merci. Akpe na mi.